ndi Ntedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, programu ya nkhani za masewero imene timacheza ndi anthu amene akuchita za masewero zosiyanasiyana. Akhoza kukhala masewero a mpira wa miyendo, mpira wa manja, masewero othamangathamanga, azigogodo, kandi tennis, basketball ndi ena. Timacheza ndi anthu amenewa. Koma lero tikukucheza ku Blantyre, maka pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre, chifukwa chonena kuti bungwe lokweza ndi kuyang'ana luso ku masewero othamangathamanga mdziko muno limene akulitchula kuti Tauka Athletics Club linakonza ulendo wa masewero othamanga amene akuyamba ku Blantyre lachitatu ndikukamaliza ku Lilongwe ku area 18 uko lachinayi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti a state president akawalandiranso anthu akafika ku Lilongwe lachinayi, ndipo nawonso akayenda ndi mtunda wa makilomita pafupifupi kilomita imodzi. Ndine ndafuna kudziwa kuti kodi akuluakulu amene wataukawa akuti aziyamba zimenezi chifukwa chani? Zaka zonsezi anali kuti kuwafunsa amanena kuti cholinga chawo chachikulu ndikupeza ndalama zokwezera masewero ati utakayang'ane luso akhali ndi malo ochitira ma practice ndi zina, ndipo akufuna ndalama pafupi zokwana 300 million mdziko muno. Koma ntchito imeneyi akuyigwira motani? Ndi a Derek Chitambo amene ni mmodzi wa akuluakulu abungwe limene la Tauka, ndipo poyamba atifotokozera udindo wawo. Kodi chiyedere muli bwa? Ndili bwino tukai. Timenye wa COVID wa 2020. Wa COVID. Sana na kuti wa 2020 tizingomenya uyu. Wachibagera. Wachibagera. Atsogoleri. Poyamba ndimafuna ndidziwa udindo wanu. Ndani ko udindo wanu kutauka? Ine tikutaukako. Ndamene ndimayang'anira za ma event. Kuti tikonza bwanji komanso tikakasake kuti ndalama. Oho. Mkulu yang'ana chuma. Iya osatoyang'ana chuma. Koma kuti tingakazisake kuti. Mwachidule ndinu galu osaka. Osaka. Nyama, galu osaka nyama. Tikasake mtondo. Kuti kodi ndalama tizipeza bwanji. Kuti tatukula nawo limene litsogolo la zothamanga mdziko muno. Tikukamba mtunda wa makilomita opitilira 300 kuchokera pa Kamuzu Stadium kufika ku Lilongwe ku area 18. Tikukamba za maola 48 masiku awiri achinyamata akuthamanga ndi anthu ena. Tatifotokozeni zambiri za nkhani imeneyi. Anyamatawa atu sakuthamanga maola 48 koma maola 24. Akanyamuka lero mawa akufika mu Lilongwe. Anyamatawa akuthamanga mitunda, ena athamanga 5 km, ena 10 km, ena 20. Ndikumapatsirana ndodo baton relay mpaka nokafika kuja ku Lilongwe. Nge 24 hours osapuma munthu nani? Osapuma imene ndi relay. Wina akathamanga akati ine ndachitako ndima yanga ampatsa ndodo wina alowa mpasi kupumulira kaye akathamangaso patsogolo. Choncho tikafika ku Lilongwe ndi zotheka. Maganizo amene wakuti abwere poterepa zidayamba muutani? Tidayamba tu pakale maganizo amenewa kuti kodi ifeyo timapangira training pa Kamuzu Stadium. Koma pa Kamuzu Stadium monga ino mukudziwa apita 40 bwana Ntedza zochitika nzambiri. Ukati mudzathamange mpeza kuti muli mpira, mukati mudzathamange mpeza mwina achali nzawo ndiye kothamangira kumati sowa kumene kuli running track yabwino. Ndiye tidaganiza kuti bwanji ife titapeza malo ndikuyikapo running track anawo amapanga, koma poti chilichonse chimayamba ndi step imodzi. Running track yo mwaipeza? Iya running track yo ndiyo titipeza malo ndiye tidzalambulapo bwinobwino ndikupanga demarcate kupangapo running track. Malo amene wamukufuna adzakhale kuti? Malo amenewa azakhala mu mzinda wa Blantyre, ndipo pamenepo pazakhalanso high performance center. Tufuna equipment iliyonse yoti muumbe athlete mpaka na athlete kucha kuti uyudi akatenga medo kunja zikakhale zili pamene. Achitambo kumalayi kuno tingakhale ndi high performance center si za ku Kenya, za ku Ethiopia zimenezo kunoko titokha nazo. Maganizo mwathu mutisinthe ndi zotheka zimenezi. Zimatheka ngati inuyo muli ndi chidwi ndi masomphenya. Zimenezi ndi zotheka. Chaka chino cha 2025 athletics chilengereni mulungu dziko lino lapansi takhala tikulowa mipikisano zaka zonsezi kufikira pano tikukambirana program ya Ntedza. Sitidapangepo qualify kupita ku Olympics kuchamanya kuti akupita ano atapanga qualify. Takhala tikupita uni solidarity kumveredwa chisoni, mapita mumveredwa chisoni. Munali kuti zaka zonsezi?
ife tinalipo koma mmene tabwera pano ndikukwiya kuti zimenezo zithe. Mwakwiya Takwiya tsopano zimenezo zithe. funa usintha mbiri Ndikufuna usintha mbiri. mbiri chasima kukondweretsani kodi Ayi simatikondweresa ifwa mbiriyo ipanga zosemphana ndi za Malawi 2063. oho Koma ife tikupanga zinthu zokhuzana ndi Malawi 2063. Muona kuti komalizira kwa mpikisano kuli mtsogoleri wa dziko amene watenga masomphenya a Malawi 2063 kuthamanga nawo. Pobwera kudzathamanga nawo akudzatisonyeza kuti iye ali patsogolo kutulukira masewera. Mukumbukiranso kuti a president nawonso to anali othamanga ali kuchasa kulecha padzana nawonso zothamanga zamazidziwa kwambiri. Ndiye ndife wokonda mmeneko afote mubwere muzaona a president akuonetsa luso lakale chifukwa ena muzamba kumadelera kuti kodi amene wamathamanga kapenayi koma kumeneko mukaona luso lonse. Kodi bungwe la Tafikali amukuti tauka bungwe la Taukali kwenikweni masomphenya anu ndi otani? Ife tili ndi masomphenya akulu tikufuna othamanga apite ku mipikisano ka Olympic, Commonwealth Games ambiri azichokera ku klabu kwatuko. Tili ndi masomphenya kuti tikamanga malo athu a high performance center dziko lonse la Malawi sitizangoyang'ana athu ataukosewa amene tikuona kuti ali bwino azizapangiranso mbindikiro wawo okonzekera zothamanga kumeneko. Mudayamba liti kuganiza zimenezi nanga si bungwe lidalipo mbuyo mutimamva kuti amathandizidwa ndi a Southern Bottlers kenako kunabwera ena kena kunangotizi mnakhanga kuti mwazimirira atu? Ife sitinazimirire. Tauka kalelo punali klabu ya Sobo Southern Bottlers imene amapanga anzathu amapanga mafanta Coca-Cola pandira ndepa ndi amene ankayipanga support mpaka nomaperekanso ntchito kwa maaferetsi athu. Koma chifukwa choti makampani akudutsa muzambiri mchaka cha 2001 adanena kuti yayi ife tayendapo ndiye inu panopo ubale ukhala ngati kuti watani watha. Ndiye amene adatsalira muja adanena kuti yayi ife tidalowa muno ifa chothamanga tipita tikakhala padera ndiye tidabwera pano pa stadium umazathamanga nkulitchula bungwe lathu lija kuti Stadium Stars. Umathamanga ndime nkumayenda koma kenaka ndinabwera kuti yayi nangati dziwa bwanji tikapita kokapempha kwa munthu amafuna tione ni muli mmapepala. Titapita kwa registration inapeza kuti dzina lija la Stadium Stars lilipo kale ampiraso ena adakalembetsa kumene kuti Stadium Stars Football Club mpamene ife tidabwerera kuti tsopano tiganize dzina ndiye dakhala ndi dzina loti Tauka utanthauza kuti ifeyo tidakalipobe. Chabwino mwatifotokozera kuti pali masomphenya odzakhala ndi high performance center malo ano opangira ma practice amene adzakhale mboma lino la Blantyre. Ntchito iyi ndi yoti ikhoza kufuna ndalama zochuluka motani? Ntchito iyi ifunika ndalama zopitirira 300 million kuti itheke ndipo itheka. Muyipeza motani 300 million? Apa lero tangoyamba chabe kutsogolo kumuonaso zina zambiri zikuchitika. Njira zake ndi zotani zimene mwayika ndondomeko zake ndi zotani? Ndondomeko tutayika ndondomeko zokhwima kwambiri. Ndrama ipezeke apa palibe wina asuzumiremo ifala akadaulo owerengera chuma cha auditors ali pamenepo owerengera kalikonse zosolwasi kulibe. Ndiponso tikuwuzeni kuti tili ndi njira zoperekera ndalama monga apo mwaona pa banapo tili ndi Airtel Money, Mpamba, NBS Bank, National Bank koseko ndikumene kuzilowa tambala imene. Sili kufika mthumba la munthu. Palibe mthumba wa munthu zizifikira kumeneko ndondomeko yake imene iti. Sono achitambo ndimafuna nditamvanso kwenikweni mbali kunena kuti bungwe lili la Taukali mukufuna kukhala ndi ma athletes angati mwazipatsa mtunda otali bwanji kuti mukhale ndi athlete otiwamba kulozedwa chala pachingerezi timati athlete development plan. Tikamapita ngati mwina maiko anzathu amene ndi otukuka nkhani zothamanga Kenya, Ethiopia timamva kuti amati 2032 ku Olympics iwo aja makhala athlete mwina namuyamba kale some 6 years ago kuti uyu ali nzaka makuti akamafika uko tufuna kuti nthawi yake adzakhala kufika nthawi iyi ndiye kuti mendolo imene kwatika mweneko iniyo muli pati. Ife timwaona anyamatawo alipo muona misinkho yawo ndi ing'ono kuti munthu akhale kuti wacha kuti uyu ndi othamanga zimatenga zaka 8 kuti athlete atheke uyu watheka wapya za 8 years chabwino sizakaphulira yayi amene wamukuwaonawa zaka zawo ambiriwa ndi ma 15 16 17
amenewa akamafika mma 20 mudzamvanso kuti pamalo pano pavuta. Mukanena kuti pavuta tidzamva kuti tikupita ku Olympics mopanga qualify momveredwa chisoni. Osati momveredwaso chisoni. Ife siomveredwa chisoni tapita mbiri imene yekhala yakale. Chabwino ndathokoza kuti mwatitsegula ine zikoma kwambiri ndathokoza. Koma ndipati nkuzeniso kuti anzathu amene muli kulilongwe tiziyang'ana tukukamera amene muli kulilongwe kunchewu Balaka Dedza mufuna uthamanga nawo mwayi unakalipo. Chitseko nchosatseka. Chitseko nchosatseka. Mufuna uthamanga mtunda wa 5 kilometers mungotipatsa 5,000. Mufuna uthamanga 10 kilometers mungotipatsa 10,000 kwacha. Mufuna uthamanga 20 mungotipatsa 20,000. Koma pamene pompoyambira kaya muli 1 million kuti ayayi ine ndikuthandizani ndinu olandiridwa ndi manja awiri. Ndathokoza kwambiri Adeleke Sambo. Mkulu wa ma events komanso kusakasaka kuti kodi likhozopezeka pati khobiri kutauka. Zikoma kwambiri. Ndathokoza kwambiri Athletics Club. Zikoma kwambiri. Tikupitirira ndi program imeneyi ya Mtedza Time Sport imene tikukupatsirani kuchokera mu mzinda wa Blantyre pa bwalo lino la Kamuzu. Tili ndi anthu angapo amene tikhale tikulankhula nawo atsogoleri. Ndimaona ngati kuti ka 2 minutes tabwerani kuti mwina ticheze pang'ono chifukwa muli ndi ntchito yayikulu kwambiri. Mmodzi wa maathlete odziwika bwino kwambiri m'mano Malawi, mwaphunzitsa mwayendetsa mabungwe osiyanasiyana. Mungawauze anthu kuti kodi dzina ndani? Ine ndine Mzee Makawa, chairman wa Tauka Athletics Club. Mkulu wa bungwe limeneli ndi. Mkulu wa Koda Makawa ndi ndani kwenikweni? Famwina tu anthu kunguvizoti a chairman komano Makawa kwenikweni ndi ndani? Makawatu ndi munthu wokuti anayamba zothama za sports kalekale. Mukundiona pano ndasewerapo mpira mu Hardware Stars. Tinayambisa Young Merchants tinalife. Achina Homan Malunga, Ernest Ntawali tasewera nawo. Koma chifukwa cha injury nasiya za mpira zija. Ndikupitiriza zothama. Of course nthawi ninkapenya mpirawo ma primary school ni mapanga zothamanga ndipo ndi mawina. Ndeti ndapanga zothamanga ndaenda nawo kumalawi kuno komanso kunja kukathamanga. Ntachoka pamenepo naphunzira ukochi. Chabwino. Ndili kochi nakhala wachiwiri kwa national coach Elizabeth Olaba amene analochokera ku Kenya. Malawi muno. Kwa Athletics Association Malawi mutu kumene. Kwa Athletics Association Malawi tinalemba coach wa ku Kenya Elizabeth Olaba. Tinali naye ine nala assistant wake. Then taenda kupita ku maiko osiyanasiyana ndiyeyo atachoka basi nabwereranso mapangano tinasiya athletics naleka kulemba coach phunzisa timangotenga kuti amene akuchita bwino anga kuchinga komere tilipo makocha ambiri kuti pasa mpata kuti basi. Kodi za athletics izi umatha kutangiranso upepala la ukochi zofunika mkalasi? Zimapita ndithu mkalasi pali timayambira level 1, level 2, level 3, level 4. Inu muli ndi level chani? Ine ndi level 2. Mwayi wofuna kupitilira ndi maphunziro ndakalipo kapena mwakula mwata? Panopo nasiya za ukochi, panopo ntchito yanga ndine referee wa athletics. Uli kulifali ku athletics makhala ndi malifali kapena timakhala ndi ena amati mampaya ngati masewera mpira wamanja? Timakhala ndi malifali. Ni malifali. Komano malifali amakhala ogawidwa wina makhala mkipa, wina makhala jaji. Timakhala zambirimbiri koma ndimefe malifali. Malawi muno masewera wa othamanga akhala akusokonekera kusayenda bwino. Takati kulephera inu mulipo chifukwa chani? Zimakhala ndi utsogoleri madziwa timasankhana mwina akusankha ukhala paina amene mwina mazisogolero mwina ena sikuti pamakhala kuti akulakwitsa kwambiri ayi koma mankhala kuti mwina mwake akhale ndi ma initiative ena tizikhala ndi makobiri amavuta. Ndiye kuti chifukwa chake athletics ma sponsors ambiri kunoko amaitenga ngatibe ndi yapansi koma ndi number 1 sport. Tsogolo la Tauka Athletics Club ndi lotani? Tsogolo lathu apapa tikufuna tiyambe no tsogolo leni la mena timaphikira ma athlete. Tifuna tikamanga high performance center imene tikuiganizirayi tizizayitana osakhala ma athlete atauka okhayayi koma Malawi monse muno
even akunja azizabwera chifukwa chokuti tikati high performance center sitikukhala za masewera pamakhala ndithu akatswiri omuona munthu kuti munthu uyu mphamvu zili kumiyendo mphamvu zili kumtunda nkumuwuza kuti ngati mphamvu zili kumiyendo akonze kumtunda kuti apezeso mphamvu ma exercise ake kuti pamakhala kukonzedwa munjira ina amakonza motani basi pali kujambula kuliona thupili eti akamapanga ma exercise pali akatswiri akamaona akamuona zoti miyendo yake ikufoka ndi miyendo ikofoka ma exercise akakufunika ndi awa kupita ku gym kupanga za miyendozo kuti igwirene thupili chali balance zimenezo sizakhala ku athletics kokha koma masewera onse amalamu amene angafuna kubwera high performance. Anthu ena amati tili ndi vuto la zakudya kuno kumudzi timabadwa anthu afupi opinimbira kukulupirira nsima inuyo high performance center mukayamba kumbali amadyedwe makonza motani kuti idzakhalanso atali ngati ku Kenya kapena ku Ethiopia. Ineyo ku Kenya ndakhalako ndipo ndakhalako kudya kwake ndimadyanso nsima yomweyo palibe kuti kapena pali chosiyana akupakambaza nsima kuno ndi chipongwe chabe amatipanga mwano basi chakudya anthu amadya ugali timadya ku Kenya kupezeka ujene mwina tingodya nsima ijana ndolo amene uja kudyera nsima bwinobwino mpunga chimozimozi. Masewero awa othamanga amene ndi amaola 24 pomafika ku Lilongwe lachinayi zikhala kuti 300 million mwayipeza ayi imene sitikukhulupirira kuti mwina ipezeka mwina ikhoza kupezeka koma chifukwa ngoyambapo mwinanso ndikonzepo chimene tikumangacho sili cha 300 million yokha tifuna high performance center ndi chinthu chodula tikhola ma billions chifukwa tikathapa sikuti tikukhulupirira kumalawi kokha kuno yani tili ndi mabungwe akunja amene tikuzoti ayambapo ife tili nako ndi kumene kumutithandiza bwanji ndipo tikuzoti zitheka tithandiza chifukwa ma connection walipo. Mtedza Time Sport tafika kumapeto muli ndi uthenga utani pamene tikusiyana pano pakanema wa TTV. Ine ndikufuna kuti anthu onse amene akutimva atithandize ma account athu ndi amenewa atipase ndalama komanso chinthu chichatauka chokha koma cha dziko lonse la Malawi ambiri muzibwera kuzapangapo training. Amenewo ndi mkhalapa mpando wa bungwe limene lila Tauka Athletics Club matibanji zina licha Mzee Makawa amene mudakalapo footballer coach wa athletics wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu amene adachokera ku Kenya nthawi imeneyo pano general secretary wa Athletics Association Malawi pano mwapuma tsopano ndi chairman watauka kuyendetsa bungwe limene omvera kuimbira amanditenga athletics kuimbira nawo masewera athletics. Omvera kaphokoso kamene makhala muko kamvaka ndife chonena kuti magalimoto injini zatutuma tsopano ulendo wopita ku Lilongwe mundilole kunena kuti mkatikati mwa phokoso limeneli tifikenso pa mtsiriziro pa program ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV. Munali ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi cosplayer Peter Forte alole akanakani komando wa Times Group. Bye bye for now, pitirizani kuonera ma program otsatira.